pơblah khăp ƀing tơlơi mơđung, tơlơi ră ruai, tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn phrâo hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mă sa video ayŏng adơi ƀôn sang ta nao mă akan, nao pă tlê, laih dơ̆ng nao lui rơdêh. Tơl kơ lui ƀơi anih ñu iâu kuai hma đơi ƀơh. Nao mă akan pơ anŏ ia. Samơ̆ păt klĕ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Rơdêh gơ̆ ñu tŏh hĭ pih, laih dơ̆ng trŏ hĭ pŏng rơdêh gơ̆ ñu ngă. Anŭn lĕ mơ̆ng anŭn lĕ ƀu djơ̆ đe črê đe hna ta ôh. Tơlơi anŭn lĕ jing Yuan čô sel. Anih ñu nao mă anih hma Yuan, ƀu hmâo hma črê ta ôh. Anŭn lĕ ta pơmĭn lăng pih păng prŏ yua hơget lĕ ngă anŭn lĕ. Yua ñu hil kơ ană ƀôn sang đang găn ƀơi hma ñu. Ñu hil kơ ană plơi pla ta lui rơdêh ƀơi kơ kiăng hma ñu. Anŭn lĕ ih thâo laih Yuan. Ñu rai miền Bắc tih, ñu hmâo lŏn ala ôh. Tui ih thâo tih ih ƀu klă mĕt wa kơ pô kơ ƀuh. Ñu trŭn pơdai hiư̆m pă. Nao ñu lĕ lŏn nhà nước cấp kơ ñu. Ƀing ñu hmâo lŏn. Laih dơ̆ng lŏn nhà nước ih ƀuh yơh. Dah lŏn dah hmua mơsĕ mơ̆n. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Hma. Mơ̆ng tlê ñu čong, ƀu brơi ană ƀôn sang ta rô nao rai ôh. Ƀơi anăp hma ñu anŭn. Tơdah ta nao ia. Ƀu brơi ană wĕ, ană plơi pla ta nao wah, nao krô, nao yua akan lĕ mơ̆n. Ih ƀuh tui gah kring pơkŏn kâo thâo ƀuh, kâo wĭt kring kâo pô huyện Phú Thiện anai lĕ. Tui kâo ƀuh klă biă mă yơh. Hnoh ia mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo dih, hnoh ta ƀu hmâo wê, hmâo kơt ôh, hlơi kiăng yua mơguah yua, yua tlam yua. Anai yơh. Samơ̆ Yuan ñu nao pơ anŭn hiư̆m pă. Ñu čŏng plak, tui yơh. Tơlơi anŭn, kơ yua anŭn, hla a plak anŭn, kyâo anŭn, kơƀang anŭn. Ñu pŏng ƀơi anŭn ñu čih ñu iâu hộ cống. Có chủ ñu iâu. Ih ƀuh. Ta dŏ ƀơi anŭn dŭm rơtuh thŭn, dŭm rơbâo thŭn laih. Ta hmâo anŭn kiă kriê ia ôh. Hnoh ia ƀơi kiăng lian ta mơ̆n. Hnoh ia hma pơdê ta mơ̆n. Laih ta juăt ñu yua akan hiư̆m pă ñu rơ̆k tơm ƀơi anŭn ñu iâu hộ có chủ mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta. Ñu lĕ nao wê gơnam ta. Tơdah ih nao yua hĭ ia ñu nao hiư̆m pă. Ñu nao mă ih nao taih ih nao čăm ih yơh. Tăp năng lŏm ta ñu ngă sat ih. Anŭn yơh ană ƀôn sang ta hrơi tơm brơi mơsĕ mơ̆n. Kơ nao mă akan nao yua akan đôč samơ̆ rơdêh kơ lui ƀu kuai hma. Trŏ hĭ pŏng nao suă hĭ răp tŏh hĭ rơdêh kơ ƀiă ñu ngă. Čuh pô rơdêh kơ mĕt wa. Anŭn kiăng tơlơi ƀuh hơdră hơdip Yuan. Mơ̆ng anai pơ anăp ta hmâo tơlơi mơak mơ̆n hơdră ñu. Ta hmâo tơlơi mơak. Hă anai lĕ ta đuaĭ ta lĕ hil kơ Yuan Bắc, Yuan Nam, Yuan Bắc, Yuan Nam ñu mơsĕ. Yua hơget ñu mơsĕ. Ră anai lŏn ala abih laih. Anŭn ñu lăng ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ mơnuih ôh. Tơdah ƀu hmâo ôh mĕt wa, ƀu hmâo ayŏng adơi, ƀu hmâo plơi pla ta đuaĭ čar arăng pơkơdơ̆ng pơkơprŏ anai lĕ. Ta luč laih, mơ̆ng đưm anai laih, mĕt wa, mă thŭn 2001 laih. Ñu pơdjai kơ ta abih bang ta yơh. Hă anai hơget ñu dŏ huĭ kơ tŭt ƀơi anai, ñu huĭ kơ ayŏng adơi plơi pla dŏ mă bruă tơlơi keh kơ tơlơi phiăn mơnuih, Yuan pia tổ chức nhân quyền thế giới anai. Ih ƀuh ñu ngă, ñu kiăng dập tắt tăm yơh phong tục tập quán ană ƀôn sang Dega ta. Nao ƀơi pla, plơi pla ih ƀuh laih. Plơi Ku ñu plih mơ̆n. Ia Nueng ñu plih mơ̆n. Djăp čroh hnoh ñu plih yơh. Hă anai ƀu hmâo čih tah. Ñu iâu plơi anai čih ƀuôn, ƀuôn làng. Anŭn ñu čih. Laih dơ̆ng či lĕ čư̆, mơsĕ mơ̆ čư̆ pơ anăn pơkŏn mơ̆n, ia pơ anăn pơkŏn mơ̆n. Ta lĕ iâu Yuan hă ta iâu ñu. Hơget ñu iâu Yuan hă, ñu iâu Long Hồ. Ih ƀuh. Plih abih yơh. Yua abih bang bruă tơlơi anai, hơget ñu kiăng ngă anŭn. Brơi thâo klă, ñu pơdjai mơ̆ng bruă anai truh bruă prŏng. Tơlơi pơkŏl ong mô̆, tơlơi ih ƀuh mĕt wa. Laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơlơi kơmpŏk Ơi Adai pơhiăp Yuan, soh tơlơi sel đôč ñu čih pơkơƀang mơ̆ng tlôn anŭn. Pơ anai čri pê ta pô, sang jơnum ta pô, ta čih tơlơi Jrai, tơlơi phiăn, dah tơlơi Đê čih tơlơi Đê, dah Bahnar čih tơlơi Bahnar, tơlơi Yuan ñu tơi, anŭn kah ñu yap tơlơi phiăn luă gŭ. Anai ñu hmâo luă gŭ, tơdah ih čih tơlơi Jrai ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo tơlơi Jrai, ih čih tơlơi Yuan arăng thâo. Anŭn kâo mơi kiăng ră tơlơi ană ƀôn sang ta hă anai ƀuh mơai ta mơ̆ ƀing hil kơ bruă ană ƀôn sang ñu Yuan. Tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang ñu truh kơ kơna, tơbiă kơ kơna ană ƀôn sang ñu sa đôč. Tơ ih thâo ƀuh mơ̆, lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023 anŭn. Hiư̆m pă ta ƀuh, tơlơi blah ngă. Ƀơi anih tỉnh Đắk Lắk. Yua mơ̆, Công an anŭn kiaŏ mă, mơ̆ ñu brơi ană ƀôn sang ñu pô mĕt wa, kiaŏ ƀing kiaŏ mă. Hiăp lĕ ƀu djơ̆ Yuan tại chỗ đôč pơhiăp, mơ̆ng miền Bắc Nghệ An dih, Thanh Hóa dih. Ñu pơhiăp. Tơlơi pơhiăp tơ ñu. Yuan ñu pô mơ̆n, ană ƀôn sang ñu pô, anai dŏ amăng plơi pla ta mơ̆n, laih dơ̆ng kiaŏ mă ta mơ̆n, kiaŏ mơji ta mơ̆n. Anŭn ta ƀuh ta rơngot pơmă mĕt wa. Tơdah ih kiăng hmâo, ih thâo kơ lĕ, ih thâo tơlơi pơhiăp ñu mơ̆ng pă Yuan anŭn kiaŏ mă ană ƀôn sang ta anŭn. Amăng anih anŭn lĕ anih Yuan mơ̆ng miền Bắc Nghệ An ta yơh. Dŏ pă lŏn ala ta anŭn. Ñu kiăng hĭ prai tăm yơh. Lĕ ih ƀuh mơ̆ lăm thun 96, 97, 98 anŭn. Tơl rơnŭk kâo ƀuh anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu yua blơi ñu yua hơkă tơi. Laih dơ̆ng troi, laih dơ̆ng kô̆ mô, laih dơ̆ng pơsat anŭn yua anŭn gong pơsat sô anŭn. Đa gong pơsat sô ană ƀôn sang thâo mơ̆n, đa arăng trah, đa ngă kra, đa ngă mơnuih, đa ngă tơlơi rup, đa bơnai tơpĭ ană, đa rup asâo, đa rup čim, đa ngă. Hiư̆m pă, ñu blơi mơ̆n. Ñu hyu rŭ mă, đa hyu dŏ tĕ, hyu tlĕ rŭ mă. Kiaŏ sô anŭn, ñu sĭ. Laih dơ̆ng biă kơ lĕ pơ Hà Nội dih, ñu lĕ bảo tàng ta ñu. Pơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo. Laih dơ̆ng bảo tàng ta ñu hiư̆m pă, yua hơget ñu tui mă anŭn, ñu kiăng djăp tăt hĭ ană ƀôn sang ta. Ta ƀu hmâo. Anŭn ñu hơnai lĕ ñu huĭ pơmă ñu yap ta lĕ jing mơnuih người dân bản địa. Ñu ƀu yap ta mơnuih người dân bản địa. Ñu yap ta hơnai lĕ mơnuih thuộc địa. Thuộc địa tức là phrâo mơsĕ hơnai đôč. Mơsĕ ta ñu thun 75 đôč. Ơi yă ta mơ̆ng đưm ñu ƀu đing nong ta. Anŭn mĕt wa. Anŭn hơdră anai hiư̆m pă, tơdah ană ƀôn sang ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh, ƀu pơhiăp ôh. Nao pơ Mi, đom pơ Mi, nao pơ Thái, dŏ pơ Thái, nao pơ Prang, djai pơ Prang, hiư̆m pă ta ƀuh. Tơdah ta ƀu hmâo hiăp, lĕ ta hmâo tui duah pơpơtah kơđi ta tơpĭn. Ta ƀu hmâo ta či ngă kơnuih yơh. Ngă kơnung djuai anŭn tăm yơh. Ih ƀuh ană biă ană dam ta anai, ană pơčô čĕ ta anai. Nao pơ Mi, wơr hĭ thâo tơlơi Mi, hrăm tơlơi Mi. Dŏ pơ Thái, hrăm tơlơi Thái, thâo tơlơi Thái. Tơlơi ñu pô phŭn kha ƀu hmâo tơtah. Pơ Việt Nam tơ hơnai ih thâo. Đêga ta hơnai, jing Jrai Đêga ta hơnai. Tơlơi pơkŏl ŏng mô̆ adoh, tơlơi Yuan siêu sel tăm yơh. Laih dơ̆ng tơlơi čih pơkŏl ŏng mô̆, pơdŏ ŏng mô̆, mơsĕ mơ̆ čih tơlơi Yuan sel. Ƀu hmâo tah tơlơi Jrai. Lŏm hĭ pĭt tơlơi Jrai. Adoh tơlơi Yuan mơ̆n. Laih pơdŏ kiaŏ tơlơi phiăn đưm mơ̆n, tơlơi phiăn Yuan mơ̆n. Hlơi hmâo prăk kah nao, hlơi hmâo prăk hĭ nao, lui kơnung, lui ayŏng, lui adơi tăm yơh. Đah kơi pơdŏ lĕ đah bơnai, đah bơnai pơdŏ, đah kơi pơdŏ, kiaŏ đah ngă đah kơ Yuan yơh, đah hmâo hiư̆m pă. Anai čan ling, đah thuê lŏn ala, đah sĭ lŏn yơh đah. Mơ̆ng pă ngă anŭn, tơbiă mơ̆ng hơdră Yuan. Anŭn kơ mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui ayŏng adơi plơi pla, ƀing ih anăm čŭp jơlan lĕ lu tơ ñu. Brơi tơ ih thâo pô, anăm wơr bĭt ôh djă tơlơi phiăn kơ ta pô. Pơkŏl ŏng mô̆ khŏm yua tơlơi Jrai, ƀôdah tơlơi Đê, tơlơi Bahnar, tơlơi phiăn ta pô. Anăm yua kơ tơlơi ñu. Yuan pơjeh Yuan ñu lĕ ñu phara hăng ta. Yua kơ kâo kiăng lĕ phara hăng ta. Yuan lĕ đah rơkơi. Blơi bơnai dŏ, tơlơi tuh, lŏ pơnŭ kơ bơnai. Pơ Jrai đah. Đah bơnai, brơi pơnŭ kơ rơkơi. Tui hluai hăng hmâo. Anŭn yơh. Samơ̆ ta ƀuh dua anai hiư̆m pă. Yuan ñu ƀă ană hiư̆m pă, kiăng ta kơnung ama. Pơ Yuan ñu blơi, Yuan ñu nao pô pơnŭ kơ bơnai. Pơ đah kơi ta hiư̆m pă. Bơnai pô pơnŭ kơ rơkơi. Laih dơ̆ng, ană kiăng ta kơ phung amĭ. Anŭn ih ƀuh, ƀuh hmâo phara, ơ, čang lač mă kar kaĭ đôč đôč, đôč. Samơ̆ pơjeh Yuan ñu phara, pơjeh Đêga ta. Anŭn tơdah ta pơgăl hăng ta ñu, ñu lĕ hiư̆m pă arăng kiăng đôč khoa học. Khoa học lĕ bruă khoa học. Tơlơi phong tục tập quán, phong tục tập quán. Ta mơ̆ng đưm đă, ih kiăng lŏm hĭ tơlơi phiăn đa đê, đa Jrai đa pơlŏm. Tơdah ih lŏm hĭ ih jing hơget. Kơnuih lŏn ala ih pô. Yuan tơlơi hơdip Yuan ñu, Mi tơlơi hơdip Mi ñu, Prăng tơlơi hơdip Prăng ñu. Ƀu djơ̆ arăng yua amăng tơlơi ñu iâu, amăng tơlơi khoa học nghiên cứu, tơlơi drah kơtăk ană biă ôh. Anŭn rơnŭk mơ̆ng đưm ơi yă, ơi Adam hăng Êwa đưm đă ră hlâo dih. Ană biă ñu kiăng tui kơ rơkơi hăng ƀôdah kiăng tui amĭ. Brơi ta ƀuh lĕ anai. Ta ƀuh lĕ ană biă kiăng tui kơ rơkơi. Ăt amĭ amĭ mơ̆n. Dah tơlơi ruă kă ƀơi anai ƀuh mă lu mă mơnuih hmư̆ mă mơnuih iâu ƀô̆ ơi hmư̆. Ama ñu iâu, amĭ ñu iâu. Anŭn brơi ta thâo ană tring ƀôn sang. Anŭn yơh lu mơnuih lĕ kâo ƀu kiăng ngă rơkâo či kiăng tơlơi phiăn arăng yơh, tơ mơnuih phrâo plih, phrâo kơ plih pih. Kơnơ̆ng hĭ plih mă ƀu djơ̆. Tơdah ih plih kơnơ̆ng ƀu hmâo pha ră ôh. Ta lŏm mă tơlơi phiăn ta pô, kơnơ̆ng ta pô. Ta Jrai ƀu djơ̆ Jrai, Bahnar ƀu djơ̆ Jrai, Bahnar Yuan ƀu djơ̆ Yuan ôh. Ta anăm wơr bĭt ôh khă dah ta ƀut ƀin kơnăm ta mluk mgut mơ̆n. Tơlơi phiăn ta ƀu thâo wơr ôh. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo mơi ruă ruê, mơi hmâo hning rơngot mơ̆, mơi ƀuh kơ ană ƀôn sang ta Yuan ñu ngă. Mơ̆ng hrơi răm brơi, ta ƀuh lĕ kơ nao mă akan, laih dơ̆ng Yuan prai hĭ rơdêh kơ hmâo tơjuh boh. Laih dơ̆ng pơđŏh hĭ, laih trơi hĭ, kơ tlôn rơdêh, pŏng rơdêh kơ. Laih yua kơ lui ƀu gai, guai hma kơ, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn anai Yuan ñu ngă kơ ta. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta, ih nao pơ dih nao pơ anai. Ih dŏ ƀơi ui, ñu mă prăk mơ̆n, ñŭt pơ Hà Nội anai. Dŏ ƀơi kiăng sang ñu mă prăk mơ̆n. Yua kơ lĕ, pơjeh ñu tơ anŭn yơh. Samơ̆ pơjeh ană ƀôn sang ta mơsĕ ñu mơ̆n. Ñu trŭn ta đưm đă hlâo dih, asơi ta pô mơnŭ ta taih tơ ñu. Kiao hiam ta brơi ñu đih. Tơhmâo sai huă lĕ ih čem kơ ñu. Đih sang ih đih đač hmâo luč prăk, hmâo ngă kơ nao. Anŭn tơlơi khăp ană ƀôn sang. Tơ Yuan tơhmâo tơlơi khăp mơsĕ anŭn. Anŭn Jrai New Free ruă ruê mơtam mơtam anŭn bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ih hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi.